Kestaun ne'e hato'o husi Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira Euclides Belo ba jornalista iha salaun Komandu Jerál Caicoli, Kinta ne'e. Garante seguransa ba fronteira, liuhusi patrullamentu, vijilánsia, ne'ebé mak halo. Em koordenasaun ho autoridade sira, internamente, alfándega, imigrasaun, karantina, tudu la di'ak. Inklui autoridade lokál sira. Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira ne'e dehan tan, knaar ne'ebé mak sira hala'o iha fronteira mak garante seguransa liuhusi patrullamentu, vijilánsia, no koordena ho autoridade sira hanesan alfándega, imigrasaun, inklui autoridade lokál. Iha fatin hanesan, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, Komandante Jerál PNTL fó ona orientasaun ba komandu munisípiu sira hodi atua, liuliu husi pasa revista ba loja no kioske sira. Komandu hodi orienta ona para tenke halo revistas ba kioske, tantu loja sira ne'ebé kontinua venda sasán hirak ne'e. Iha buat rua ita deteta katak ida, sasán restus balu ne'ebé iha tinan uluk nian la konsege uza. Ita kaer ona balu, ita prosesu ona. Iha fronteira buat foun lubuk ida mak tama liu ho fogete. Ita kaer, ita detein, ita prosesu sasán. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, orienta ona ekipa halo patrullamentu ba sidadaun ne'ebé mak sunu fogetes iha kapitál Dili. Emerenciana Pinto, STL News.